Bore da, a chroeso i'n Gwasanaeth Boreol gyda Chymun Ysbrydol Eglwys Dewi Sant ar y Sulgwyn. Heddiw, fel ar bob Sulgwyn, diolchwn am rodd yr ysbryd glân, a gweddiwn y bydd i'r un ysbryd ein hadnewyddu ni yn ein ffydd, gobaith a'n cariad. Yng ngeiriau ein hemyn cyntaf y bore yma, tyrd ysbryd cariad mawr, ymwel a llwch y llawr. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad nefol, y mae pob calon yn agored i ti, ni allwn guddio un dim o ddiwrthyd, glanhau ni a fflam d'ysbryd glân, mwyn i ni dygaru a thaddoli'n ffyddlon, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Cyffeswn yn ostyngedig ein pechodau, ger bron yr holl alluog ddiw. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edi farhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fi farw drosom, myddeuain i'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef,
i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych, a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Molian nhw'n di bendiffiwn di, a volwn di gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr ogoniant, arglwydd Dduw frenin nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig fab Iesu Grist, o arglwydd Dduw o'n Dduw, fab y tad, sy'n dwyn amaeth bechod y byd, trigar hawr ddim, trigar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaif, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer y Sulgwyn. O Dduw a ddysgaist ar gyfenw i'r amser yma gylonnaid y ffyddloniaid trwy anfon iddynt o leini dysbryd glân. Dyroi ni trwy'r un ysbryd feddi barn gywir ym mhob peth, a llawenychu byth yn ei ddiddanwch gwyn fededig, trwy heiddiannau Iesu Grist ein hiachawdwr, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Yr unfed bennod ar 10 o lyfr Niwmeri, gan ddechrau ar y 40 adnod ar 20. Aeth Moses ymaith a mynegu i'r bobl eiriau'r arglwydd. Yna casglodd 10 o henuriaid y bobl a'i gosod o amgylch y babell. Daeth yr arglwydd i lawr mewn cwmwl a llyfaru wrtho, a chymerodd yr arglwydd beth o'r ysbryd oedd arno ef a'i roi ar yr henuriaid, y 10 ohonynt. Pan o'r phwysau'r ysbryd arnynt, byddent yn proffwydo, ond ni wnaint ragor na hynny. Arhosodd 2 o'r dynion yn y gwersyll, eu henwau oedd Eldad a Medad, a gorffwysodd yr ysbryd arnynt hwythau. Yr oeddent hwy ymhlith y rhai a gofrestrwyd, ond am nad oeddent wedi mynd allan i'r babell, proffwydasant yn y gwersyll. Pan redodd llanc ifanc a mynegu i Moses fod Eldad a Medad yn proffwydo yn y gwersyll, dywedodd Josua fab Nun a fy'n gweini ar Moses o'i ieuenctid, Moses farglwydd, rhwystra hwy. Ond dywedodd Moses wrtho,
Aiom hachos i rwyt yn ei ddigeddus, o na byddai holl bobl yr arglwydd yn broffwydi ac y byddai ef yn rhoi ei ysbryd arnynt. Yna dychwelodd Moses a heniriaid Israel i'r gwersyll. Darlleniad o'r ail bennod o lyfr Actau'r Apostolion, gan ddechrau gyda'r adnod gyntaf. Ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost, yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle. Ac yn sydyn, fe ddaeth o'r nef, sŵn fel gwynt grymus yn rhuthro, ac fe lanwodd yr holl dŷ lle roeddent yn eistedd. Ymddangosodd iddynt dafodau fel o dan yn ymrannu, ac yn eistedd un ar bob un ohonynt, a llanwyd hwy oll ar ysbryd glân, a dechreuasant lefaru a thafodau dieithr, fel yr oedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. Yr oedd yn preswylio yn Jerusalem i Ddewon, gwir diwiol o bob cenedl dan y nef. Ac wrth glywed y sŵn hwn, fe ymgynullodd y dyrfa, ac roeddent wedi drysu'n lân am fod pob un ohonynt yn ei clywed hwy yn siarad yn ei iaith ei hun. Yr oeddent yn synnu a rhyfeddu, ac meddent, onid Galileaid yw'r rhain oll sy'n llefaru? A sut yr ydym ni yn ei clywed, bob un ohonom yn ei iaith ei hun, iaith ei fam, Parthiaid a Mediaid ac Elamitiaid a thrigolion Mesopotamia, Judea a Cappadocia, Pontius ac Asia, Phrygia a Pamphylia, yr Aifft a pharthau Libia tua Cyrene, a'r ymwelwyr o Rufain, yn Iddewon a Phroselitiaid, Cretiaid ac Arabiaid, yr ydym neu clywed hwy yn llefaru yn ein heithoedd ni am fawrion weithredoedd Duw. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Ioan, gogoniant i ti o arglwydd. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, roedd y drysau wedi eu cloi lle roedd y disgyblion, o'r hewlydd ai bod yn ofni'r Iddewon. A dyma Iesu yn dod ac yn sefyll yn eu canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd ei ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawanychodd y disgyblion. Meddai Iesu wrthynt ailwaith, tangnefedd i chwi. Fel y mae'r tad wedi fy anfon i, rwy fi hefyd yn eich anfon chwi. Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddaiwch bechodau rhywun, a maent wedi ei maddau iddo, os paidiwch ei maddau, a maent heb ei maddau. Dyma Efengyl yr arglwydd, moliant i ti o Grist.
Anadlodd Iesu arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Yr ail adnod ar 20 o'r 20fed bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan. Mae'n Sulgwyn, Sul y Pentecost. Heddiw yn yr eglwys cofiwn am yr ysbryd glân yn cael ei dywallt yn nerthol ar y disgyblion cyntaf. Yr ysbryd glân a ddaeth arnynt yn ôl ein darlleniad o lyfr yr actau, fel gwynt grymus a nerthol ac fel fflamau tân. Yr ysbryd glân a ddaeth, gan chwythu ymaith ei hofnau a'i hansicrwydd, gan roi iddynt angerdd yn ei cylonnau a thân yn ei boliau i fynd allan i'r byd a chyhoeddi mawrion weithredoedd Duw. Mae'r darlleniad o lyfr yr actau yn cyfleu ni'r dim, y cyffro, a'r cynnwrdd, a'r cythrwfwl, a ddaeth i fywyd y disgyblion ar y Sulgwyn cyntaf hwnnw. Doedd dim byd yn barchus, urddasol a sobr iawn am ddigwyddiadau'r Sulgwyn cyntaf. Fe gofiwn am I rai, ymlith y dordd luosog honno oedd wedi ymgynnull i ddathlu'r Pentecost yn Jerusalem, honni mae wedi meddwi oedd y disgyblion. Mae T.H. Parry Williams yn ei gwpled yn crynhoi'r dim y cyffro, y cynnwrdd a'r cythrwfwl oedd ynglwm a phrofiadau'r disgyblion cyntaf. Gwarchod pawb, dyma danchwa sy'n dod i'r byd, pan fo'r awel yn chwythu dynion a Duw ynghyd. Ac eto, yng nghyffro cynnwrdd a chyffrwddwl y Sulgwyn cyntaf hwnnw yn y danchwa o eiddo Duw, daeth yr eglwys Gristionogol I fodolaeth, a chamodd allan i'r byd y nerth a hyder a'i argyhoeddiad fod Iesu Grist, yr un a fu farw, yr un atgyfododd, yr un a sgynnodd i'r nef, yn fab Duw, yn arglwydd ac yn waredwr. Ac felly heddiw, dathlwn benblwydd yr eglwys. Dathlwn ddechrau ei bywyd, ei gweinidogaeth a'i chenhadaeth, a'n rhan ninnau ynddi. Mae'r Sulgwyn, uwchben bob dim arall, yn ein atgoffa ni nad sefydliad a greuwyd gan ddychymyg dyn mor eglwys, ond sefydliad a ddaeth I fodolaeth trwy weithrediad Duw a'i rodd o'r ysbryd glân yng nghlonnau'r rhai sy'n cydnabod ac yn ymddiried yn Iesu yn arglwydd. Neu yng ngeiriau eraill, yr ysbryd glân yw'r cariad sy'n llifo y fynwes Duw trwy Grist ac sy'n treiddio I mewn i'n cylonnau ni ac yn ein creu yn un corff. Dyma'r eglwys yn ei hanfod. Yr ysbryd glân yw anadl yr eglwys. Yr ysbryd glân yw bywyd yr eglwys a'r un sydd yn ei bywiocae ar draws y canrifoedd. A heddiw, ar benblwydd yr eglwys, mae'n barhau I beri loes, mae'n barhau I beri hiraeth I mi, fel I chwythau dwi'n siŵr, nad ydym yn gallu cwrdd gyda'n gilydd fel eglwys I gyd addoli. Dyma bellach y drydedd o brifwyliau'r eglwys, lle na fi modd I ni ddod at ein gilydd, y pas gyda'r chafael a nawr y Sulgwyn. Ond yn rhyfedd iawn, ein bod ar wahân, yn defnyddio'r podlediadau hyn I helpu ni addoli ar ein helwydydd ein hunain ac yn gwrando arnynt ar amserau gwahanol i'n gilydd, eto cawn y teimlad, ein bod ar wahân, eto yr ydym yn rhan o'r un eglwys, yn rhan o'r un gymdeithas, yn rhan o'r un teulu. Yr arwahanrwydd, eto teimlwn drwy'r addoliad, ein bod yn agos at ein gilydd. A dwi'n argyhoeddedig, mae gwaith yr ysbryd glân yw hwn, yr ysbryd glân sydd yn ein huno ni I gyd trwy Grist yng nghariad Duw. Dyma rym sydd y tu hwnt i'n deall ni, y goriwch naturiol, y dwyfol sydd ar waith yn ein plith ac ynom ni. Dyma rym bywyd yr Iesu atgyfodedig ynom ni. Y grym sy'n cysuro, y grym sy'n cyfnerthu, y grym sy'n cryfhau, y grym sy'n rhoi gobaith, a'r gobaith yn troi'n angerdd yn ein cylonnau a thân yn ein boliau. Bod drws y deilad yr eglwys, fel eglwysi ar draws y wlad yn parhau ynglo,
eto mae'r eglwys ei hun yn fyw ac yn iach. Yn llyfr yr actau, cawn ddarlun byw anerthol o'r ysbryd glân ar waith y mywydau'r disgyblion, a genedigaeth yr eglwys yng nghanol cyffro, cynnwrdd a chythrwfwl y Sulgwyn cyntaf. Ond fe gawn ddarlun arall hefyd o'r ysbryd glân yn cael ei roi i'r disgyblion, a hynny yn ein darlleniad o Efengil Ioan. Yma yn yr Efengil, cawn yr Iesu atgyfodedig ar y pas cyntaf yn dod at ei ddisgyblion tu ôl i ddrysau caeedig ac yn ei dynerwch yn llefaru geiriau o dangnefedd iddynt cyn anadlu arnynt a dweud derbyniwch yr ysbryd glân. Trwy gydol Efengil Ioan, mae Iesu dro ar ôl tro yn addo y byddai'n anfon un arall, y diddanydd, ysbryd y gwirionedd, i fod gyda'r disgyblion ar ôl ei ymadawiad. Ac yma, ar ddiwedd yr Efengil, ar ôl ei atgyfodiad a chyn ei ddyrchafael, fe welwn ni Iesu ei hun yn rhoi'r ysbryd glân iddynt fel yr addawodd. Yn ei roi er mwyn iddynt gael barhau yn y weinidogaeth a ddechreuodd ei fe. Nid dechrau gweinidogaeth newydd a wnaeth y disgyblion wedi iddynt dderbyn yr ysbryd glân, ond parhau yn y gwaith a ddechreuodd Iesu. Nid yn ei nerth ei hunain, ond yn nerth a nodded Duw. Ac mae'r geiriau yn nadlodd arnynt yn mynd â ni'n syth yn ôl i ddechrau'r Beibl, i lyfr Genesis, pan gymerodd Duw lwch y ddeiar a'i lunio'n ddyn, ac yn nadlodd yn ei ffroenau anadleunioes, a daeth y dyn yn greadur byw. Duw arroddodd fywyd i ddyn. Yn yr un modd, fe alwodd Iesu rhai i'w ganlyn ef, ac yn ystod ei weinidogaeth ei arol fe luniodd Iesu hwy, gan ei troi o fod yn bysgotwyr i fod yn bysgotwyr ddynion, yn ei dysgu a'i cymhwyso yn ei ddisgeidiaeth, ac ar ddiwedd Efengil Ioan fe anadlodd arnynt yr ysbryd glân, gan roi iddynt fywyd newydd, a daethant yn greadigaeth newydd, sef yr eglwys. Y disgyblion hyn, mor amherffaith, mor ddynol, mor ffeledig ei ffyrdd a sigledig ei ffydd, eto iddynt hwy fel i ninnau y mae gwaith Crist wedi drosglwyddo. Fe welwn ac fe gyflawnwn ei waith, bob tro mae cariad yn trechu casineb, bob tro mae maddeiant yn trechu cam, a bob tro mae gobaith yn egino yng nghanol tywyllwch anobaith a siom. Ni allwn garu a maddau a gobeithio fel y gwnaeth Crist. Ni allwn gyflawni gwaith yr Efengil yn ei nerth ein hunain. Mae'n amhosibl. Dyna pam mae angen yr ysbryd glân arnom, un tywys a'n harwain, ein cyfnerthu a'n cymhwyso, ein dihuno unrhyw gwsg ysbrydol a'n llenwi a chariad Crist i fod yn eglwys fyw heddiw, sy'n cyhoeddi'n hyderus ein gobaith i'r dyfodol, oherwydd ein ffydd yn niw, fel y gwelwn yng ngwaith a pherson Iesu Grist. Beth a ddechreuodd fel anadl dyner o enau'r Iesu yn Efengil Ioan ar Sul y Pasg, a drodd 50 diwrnod yn ddiweddarall, wedi'r dyrchafael ar y Pentecost, yn wynt grymus yn rhuthro. Yr ysbryd glân arroddodd hyder i'r disgyblion i gyhoeddi mawr weithredoedd Duw, i bobloedd o 4 byd a phob un yn ei clywed yn llyfaru yn ei iaith ei hun. A dyma ni'n gweld mae iaith fyd-eang yw cariad, y cariad dwyfol a ddaw atom o fynwes Duw, ac sydd yn ein meddiannu trwy'r ysbryd glân. Iaith cariad sy'n croesi ffiniau, sy'n dymchwel muriau, sy'n gorchfygu anawsterau, ac sy'n creu ac yn adeiladu cymuned yr eglwys ym mhob oes. Heddiw felly, ar y Sulgwyn rhyfedd hwn, a ninnau yn eglwys wasgaredig gyda phob un ohonom yn addoli ar ei eilwyd ei hun, boed i ni gofio mae'r eglwys ydym o hyd, a bod yr ysbryd glân yn ein cadw ynghyd yn un teulu,
un gymdeithas, un corff. A boed i ni fod yn ymwybodol o'r ysbryd glân yn gweithio yn ein bywydau ni, yn unigolion ac yn eglwys yn ystod y cyfnod hwn, fel y bydd i'r anadl dwyfol ynom, droi'n awel gref sy'n chwythu dynion a diw ynghyd ym mhob oes. Amen. Credo'r apostolion. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein fab ef ein harglwydd ni, hwn a gai trwy'r ysbryd glân a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groeshoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd y feirw, a esgynnodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddyheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynno daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, meddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Yng yr ysbryd glân a dderbyniasom drwy ras, gadewch i ni weddio. Dyroi'r eglwys trwy'r un ysbryd glân nerth, doethineb a barn gywir, wrth iddi geisio gwasanaethu yn ystod y cyfnod hwn a'n hadeiladau eglwysig ar gau. Fel y daeth yr ysbryd glân yn nerthol ar y disgyblion cyntaf, at gyfnertha dy bobl heddiw, i fod yn dystion byw i'r holl fyd, ac i fyddhaeth o'r chymyn i garu'r rhai sy'n ceisio dy ddilyn di mewn gwirionedd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Mewn byd lle ceir siarad heb gyfarthrebu, a pherthynas heb gariad, a lle mae ffiniau hil a chenedl yn gwahanu pobl rhag ei gilydd. Gweddiwn ar ei ti anfon ysbryd glân, i ddangos i'r ddynoliaeth beth yw gwir anghenion y dyheuadau eu cylonau, ac i'w dysgu gydfyw, heb ofn, ac mewn brawdgarwch a'i gilydd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Roi ni farn gywir yn ein teuluoedd, ac yn ein hymwneud a'n cyfeillion ac yn ein gwaith. Bydded i ni deimlo dy bresenoldeb di ym mhob sefyllfa, yn ein hofnau, yn ein hansicrwydd, yn ein hunigrwydd, yn ein haniddigrwydd a'n pembleth. Roi ni ras i adlewyrchu dy gariad, yn ein gofal am y rhai yr rhannwn ein bywydau a hwy. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Cysura nertha bawb sy'n dioddef, mewn corff, meddwl neu ysbryd, a thros bawb sy'n gofalu amdanynt, enwedig meddygon, nyrsys a gofalwyr mewn ysbytau, cartrefi preswyl a nyrsio ein gwlad, a thros bawb sy'n gofalu yn y gymuned. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros y rhai sydd yn llawenhau yn awr yn y wybodaeth berffaith a'r weledigaeth i gwmwl a ddaw o fod yn nes at ati. Bydded i ni sydd yn dadnabod ac yn daddoli dyn am herffaith ar y llawr, ddod yn y diwedd i'r un goleuni tragwyddol. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Boed i ysbryd y Pentecost yn adlu arnom fel y gallwn dystio i'r byd am y cysur, yr ystyr a'r cariad sydd gennyt ti i'w gynnig. Gweddiwn hyn oll yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Oh
Caerdydd a siorau drud, nes cefnydd ag natur guddiedig yn tir byd. Si ysbryd sydd yn canhesol nefol dan, ysbryd byr yn unig sydd yn melasur gan. Ysbryd sydd yn cynnal y gweiniaid yn y ffydd, yn erthu'r enaid egwan sy'n ofni'r colli'r dydd. Ysbryd sy'n gwasgaru y tew gymalau di, gwna fi trwy'n merd ysbryd yn gadarn ac yn y hyd. Yma'r arglwydd yma, a mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn yw rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd, bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, o llalluog a beth fywiol ddiw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. A esgynnodd i'w orsedd nefol ar dy ddeheulaw, a thrwyddo y rwyt yn tywallt ar dy bobl dy ysbryd glân, ysbryd oethineb a deall, ysbryd cyngor a grym, ysbryd gwybodaeth ac ofn yr arglwydd. Dathlwn genhadaeth dy Eglwys, pan unodd yr ysbryd glân amryw ieithoedd yn un llais i gyhoeddi un ffydd. Felly, gyda'r llir angylion a holl gwmpaeni'r nef, cyhoeddwn o goniant denw ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl. Sanctaif, sanctaif, sanctaif arglwydd Duw gath ei hanner. Nef a daiar sy'n llawn o ddogoniant, llawn o ddogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r lôn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro ar y fwchef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y meddeyw nina un dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can eiddo't ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid,
ac ar orchymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Ac felly gweddiwn gyda'n gilydd. O wynfydedig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn o ffrymu ti fawl a diolch. Cyflwynaf i ti fy enaid am corff, gan dair ewyllysio bod yn un a thyn wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthif, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. O llalluog ddiw, yr ydym yn offrymu ac yn cyflwyno i ti, ein hunain yn hyneidiau a'n cyrff, i fod yn aberth resymol sanctaidd a bywiol i ti, gan ddeisif arnat ein cadw trwy dy ras yn y gymdeithas sanctaidd hon, a'n galluogi gyflawni'r holl weithredoedd da hynny, y darperais di ni rodio ynddynt, trwy Iesu Grist ein harglwydd, y bwyddo gyda thi ar ysbryd glân, bob yn rhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
a gweddiwn am fendith Duw. Bydde di ysbryd y gwirionedd eich tywys i bob gwirionedd, a roi gras i chwyd-ystiolaethu fod Iesu Grist yn arglwydd, ac i gyhoeddi gair a gweithredoedd mawrion Duw. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân y fôn eich plith, ac ydrigo gyda chwi yn wastad. Amen.